bangun ya belepotan ya. Uroe na? Bandum. Saboh gampông. Oh, hana. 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 Hana bandum. Nyan jak nyang mupakat watèe nyan untuk duek bicarakan untuk menyerahkan sumbangan. Kujak pula nanggroe nyoe keu rakyat masing-masing. Nyan sudah ku gubernur kan Aceh. Jadi rakyat gampông sampai tu meulaboh ke. Kali, Pak. Hai, tu kali, Pak, 60 thon, Pak, itu, Pak. Tanggai leubeh lom hana teuingat, Bu. Oh. Sedangkan soe-soe nyang hadir, Pak, ya? Nyang hadir, Pak, ya? Nyang hadir. Surat peue bukti awai, Ayah? Ha? 18,5, 7 rupiah setengah pang Belanda, Pak. Ya, apabila kamoe han ék mubayeue 7 rupiah setengah keu Belanda, kamoe dimasok sel, Pak. Ya. Nyang keujeuet kamoe meugeumbira that bak merdeka. Nyoe lôn peugah nyoe keubah merdeka jeuet, Pak. Jeuet, jeuet. Ha. Jadi, nyang lantik Bung Karno keu jadi presiden, Pak, hana laén bak ureueng Aceh. Ureueng Aceh lah nyang lantik Bung Karno selaku presiden. Ya. Jadi watèe nyan, Ayah Daud geujak u Jawa keudeh ngon Abuya Laboh Haji, ureueng, Haji Muda Wali, ureueng Keuramat, Pak. Nyan keuh gobnyan lantik Bung Karno selaku presiden. Ijadah geunama Ulil Amri ngon basa Arab, tapi presiden seumur hidup. Makanya Bung Karno kan jadi, ka jeuet keu presiden, ijadah geulantik Ayah Daud Beureueh selaku gubernur di Aceh, Pak. Daud Beureueh selaku gubernur Aceh. Ha, dua boh pangkat nyang Ayah Daud geumat watèe nyan. Nyang peurtama GM, nyang keudua GA. Gubernur Aceh, gubernur Malaysia dan gubernur Aceh. Ayah Daud. Makanya Ayah Daud ka geuduek selaku gubernur, Ayah Daud meulantikkan sidroe Wijana di Calang, Pak. Wijana Calang? Wijana kon bupati, Pak, ya, Wijana. Wijana, ha. Oh, lheueh duek Wijana di Calang, ada han salah lôn, geulantik sidroe camat, tapi kon camat Aswad di Lamno. Ya. Makanya ka 3 thon siteungoh ka geumat nanggroe, jadi hana meukeusake lagèe umpama ureueng geutanyoe ban jaga teungeut, Pak. Jadi keunoe han leupah, keudeh han leupah. Jadi geubeudôh Bung Karno, han salah lôn, uroe Rabu, meunan keuh geujak u Banda Aceh, geujak peugah bak Ayah Daud. "Hai Ayah Daud, nanggroe nyoe beuteupeue kon ata geutanyoe, Ayah. Nanggroe rakyat. Geutanyoe dipeuduek di rakyat keu peumimpin." Ha, makanya, hai peuduek ayah, ayah ka keuh, kheun Ayah Daud bak Bung Karno, nyoe hotel, nyoe warong piôh di teungoh sampai barah banti raya. Makanya di Ayah Daud ubena ulama di Aceh gumpul, mupakat ngon ulama, Pak. Nya, ka deuh putôh ka pat, ka deuh geutanyoe nyoe ka tapulang nanggroe keu rakyat, rakyat nyoe terpencat, teulumpat-lumpat galak. Pakon hai nanggroe tawoe teuh. Makanya Bung Karno geuwoe u Jawa, Ayah Daud geutelepon keunoe bak Aswad u Lamno bahwa lôn uroe Senin na bak meuseujid Lamno. Ubena rakyat di gampông gumpul. Karena lôn jak seurahkan nanggroe jak pulang keu rakyat. Ya, ya. Oleh nyan, watèe nyan ayah lôn geuwoe u Pulo Raya. Keu Kecamatan Lhok Kruet. Nan ayah, nan ayah droen nan? Ibrahim. Ibrahim. Ya, ka? Nan ayah Ibrahim. Ha, geuwoe keudeh, siuroe simalam paih dong barot ngon gaki dari Mukhan geuwoe keudeh ngon gaki. Jadi, untuk keudeh, geujak yue, geujak peubloe saboh lampôh u 40 bak, Pak. Ya, karena pang nyang peurlu deungon cepat, yum lampôh u lôn watèe nyan meunyoe tapeubloe 200 pantah, Pak. Teutapi karena pang ngon cepat uroe nyoe nyang lakèe, beusingoh beuna pang untuk puwoe. Ha, geupeubloe 100 rupiah, Pak. Óh lheueh geupeubloe nyang 100 rupiah, geuwoe lom simalam dong bak rot. Uroe keu, trok keunoe. 3 uroe, 3 malam bak rot, Pak. 3 uroe 2 malam. Ha, Geucok panyang 100, geujok bak sidroe ureuëng sikana panitia atau peusapat. Makanya panyang geucok geujak serahkan bak Wijana Calang, Pak. Wijana Calang. Wijana Calang. Na teuingat soe nan bak Wijana? Hah? Nan gobnyan? Nan gobnyan ada Han Salah Don, Pak, sabab ka treb that. Han Salah Don Raden, ureuëng Lamnyong Banda Aceh. Raden ureuëng Lamnyong Banda Aceh. Nah, jadi nyang udah geukirém kuitansi kamoe, Pak, na cit buku saboh, buku ubit. Tapi buku hana deh, Pak, ka keunong ie raya, kon tsunami, tsunami seulamat, bak keunong ie raya. Itu numbuh lam saboh kotak, buku na ubé kotak, buku nyang asli-asli buku, Pak. Maka keunan ureuëng inong lôn han jeuet meubaca, ie raya ka ngok lam buku, dicok jak tiek lam blang. Ubena surat-surat lôn habéh mandum. Ka ijazah lôn zaman Belanda mantong, Pak, tapi ka jak boh. Iban dibuat mang. Ya. Nam deh nya. Sabab pakon, oh, deuh geukirém ma kuitansi di Wijana di Calang, lam buku nyan na peuna kheun seutôt utang, Pak. Sipeudasar péng lôn 100 rupiah 10 gram méuh, Pak. Gét, gét, gét. Ya, ya, ya. Ha, 10 gram méuh. Makanya, geupeugah jangka 40 thon, geupulang modal, geujok hadiah, Pak. Jangka 40 thon. Toh nyang janji, ya? Ha? Nyang janji nyan, meunyoe jikheun pokok phon, ha, jikheun dari Bung Karno. Nah, meulalui, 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 Pak. 40 thon. Geupulang modal, geujok modal, geujok hadiah. Geujok hadiah. Ya, menarik. Ma nyoe ka 68 thon, Pak. Meunurot ayah hana hadiah lom nyan? Hana, hana, Pak. Meunurot ayah hana hadiah keu awak Aceh? Hana. Selama 68 thon hana hadiah dari Dari pusat? Hana, Pak. Lôn hantom rasa, Pak.